Selamat pagi, selamat datai ngagai sembiang Mass kitai ke minggu tu, minggu ti 18 udah Trinity. Tuhan enggau kita. Kitai besugang ti besampi. Allah Taala ti pemadu kuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ke deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala Pemadu Kuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ke enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ke endang deka ngereja iya. Kami amat nesal ati semua dosa ke digaga kami. Tegal enda Nuan, Jesus Kristus ke mati ke kami. Ampun semua dosa kami ke udah, lalu saup kami betuai ke Nuan bula badas, awakka ngemesai ke nama Nuan. Amen. Allah Taala ti Pemadu Kuasa ti ngampun semua orang ke mengesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun ngelepas ke kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngering ke kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Tuhan kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Kediri bemulia. Mulia ke Allah Taala dalam endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega, Allah Taala ti medu kuasa ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih sa Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala. Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ke duduk mua kanan Allah Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan ku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Allah Taala. Amen. Kitai besampi. Allah Taala ti endang meruan, tambah ke pengarap ti diberi Nuan ke kami, ngambika lebuh kami ngelengkaka utai ti lama lalu nguji ngulihka utai ke deka datai, kami tau bejalai nengah jalai pesan Nuan lalu bulih mekuta pengelantang ti endang meruan. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, ke endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai duduk enggau macha jaku Allah Taala ti keterubah. Bacha ti keterubah diambi ari bup Jeremiah. Bagi 31 dibacha ari ayat 27 ngagai 34. Aku tuhan bejaku, madahka bisi maya Aku deka ngasuh menua Israel enggau Judah penuh laban mensia enggau jelu. Baka Aku ti udah nyebut, udah nebang. udah numbak, udah ngerusak sereta munaska sida. Baka nya mega Aku deka nanam lalu niri negika sida baru. Lebuh nya ila nadai agi jaku munyi tu, Bala apai ti enchuri nangka anak dibalut letak. Tang, lebuh nya ila ukai baka nya. Barang ti enchuri nangka nya meh ti dibalut getah. Lalu genap iku sida deka mati tegal penyalah diri. Ku Tuhan, Bisi maya endur Aku deka ngaga sempekat baru enggau orang Israel enggau orang Judah. Sempekat nya enda sebaka enggau sempekat ti digaga Aku enggau aki ini sida lebuh Aku di ngelepaska sida ari menua Ejip. Sida enda ngasika sempekat ti digaga Aku enggau sida, taja Aku, Tuhan, baka laki sida. Aku Tuhan udah bejaku. Tu munyi sempekat baru ti digaga Aku enggau orang Israel lebuh timpuh nyau datai ila. Aku deka ngasuh sida ngingatka adat Aku lalu nulis iya ba ati sida. Aku nyadi Allah Taala sida, lalu sida nyadi nembiak Aku. Nadai siku sida agi kiruh ngajar diri semenua, lalu nadai siku ti kiruh nyebut jaku ti munyi tu, Kelala Tuhan. Sida deka nemu Aku semua, kenyau ari sida ti pemadu merinsa nyentukka sida ti pemadu bekuasa. Aku deka ngampun penyalah sida, lalu badu agi ngingatka dosa ti udah digaga sida. Aku, Tuhan, udah bejaku. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Kitai bediri nyebut Mazmur 119 ayat 9, 7 ngagai 104. Aku rinduka adat Nuan, aku belematika iya sepemanjai hari. Aku mereti agi ke utai ari semua pengajar aku laban aku belematika ajar Nuan. Aku udah nyeliahka semua ulah ti jai ngambika aku ulih ngasaika ngasika jaku Nuan. Naka meh pemanis ajar Nuan manis agi ari ai manyi dalam mulut aku. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mula iya kelia, ke maya tu, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai duduk enggau bacha ti kedua, Epistola. Bacha kedua ari surat Saint Paul ti kedua ngagai Timoti, 2 Timoti 3 ayat 14 dan 2 Timoti 4 ngagai ayat 5. Tang nuan empu anang enda mengkang belajar sereta arap ke utai ti bendar. Nuan nemu sapa sida ti nyadi pengajar nuan. Lalu nuan ingat kenyau ari agi mit nuan endang udah nemu Bup Kudus, ti tau meri nuan penemu ti ngujungka nuan bulih pengidup ti baru ulih pengarap nuan ke Jesus Kristus. Semua Bup Kudus endang empu ari Allah Taala lalu iya beguna bendar kena ngajar tu utai ti bendar, kena mantah penyalah, ngaduka pendiau ti salah sereta ngajar pengidup ti rurus. Ngambika orang ke betuaika Allah Taala tau nerima lalu nyendiaka diri. Dalam semua kereja ti badas. Tang nuan enda tau enda nagang diri ari semua utai nya, natka pemerinsa, ngereja pengawa ti nyadi seruan Berita Manah, lalu ngereja semua pengawa ditanggung nuan nyadi nembiak Allah Taala. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Sebedau kita ninga ke bacha ari Injil Bup Kudus, enti kita semua sekali agi bediri nyanyi Pantun 108, Pantun 108. Kitai dulu kelia. Endang anak Allah. Tang nyadi pangan sentiang. Pangan nya selalu nelap, selalu rindu ke kitai. Iya siku ti tau dikarap. Enda naruh ati jai. Maya ati kitai tusah. Kena kachau utai jai. Kitai tanya piso Jesus ti ngasuh ati nyamai. Laban pangan nya mereti. Penusah kitai mensia. Kitai selalu bulih pengasih lebuh minta tulung Iya. Lebuh kitai bepenyalah, Pangan nya meri pengampun. Lebuh kena uji Sitan. Iya ti ngerinka kitai tan. Lebuh kitai besembiang, minta berkat soalan. Kitai selalu tetubuh di ngelang nama Jesus. Mayuh pangan lai ka bula. Enda tau dikarapka. Kitai tau arapka Jesus. Bacha diambi ari Injil Saint Luke bagi 18 berengkah dibacha ari ayat satu sampai ayat lapan. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Iya lalu madahka siti sempama ngagai sida kena iya madahka sida enda tau enda seruran besampi lalu enda lemi semengat. Ku iya, Dalam sebuah nengeri bisi siku akim ke enda nangika Allah Taala sereta enda bebasaka orang. Lalu dalam nengeri nya mega bisi indu balu siku ke seruran datai lalu bejaku ngagai iya, Tulung aku ngelaban munsuh aku. Akim nya lama enggai nulung iya, tang udah nya iya lalu berunding, Taja pen aku enda nangika Allah Taala sereta enda bebasaka orang, Tang laban indu tu balat ngiruh aku, aku deka nulung iya. Ngaika iya seruran datai kitu lalu ngelelakka aku ngapa. Lalu ku Tuhan bejaku, Dinga tu utai ti disebut akim ti jai nya. Enda kala-kala deka nulung bala nembiak iya ke nyabak ngangauka iya siang malam. Kati iya deka ngerindang diri datai nulung sida? Aku madah ngagai kita, iya deka nulung sida enggau jampat. Tang lebuh Anak Mensia datai, kati deka tetemuka orang ke arapka dunya tu? Tu Injil Kristus. Puji Kristus. Kitai besampi. Tuhan kami diatu deka ninga ke jaku ajar belalau ke bacha ke dedinga saup ke ngenatai ke jaku nuan Tuhan. Saup semua nembiak anak nuan da ditu ninga lalu ngasi ke iya. Awak ke Roh Kudus nuan bisi bekereja ba tiap iku ati kami. Minta dalam nama anak nuan Jesus Kristus ti Tuhan kami. Amen. Dalam nama Apai, la Anak enggau la Roh Kudus. Amen. Kitai duduk. Dalam bacha penyanggup lama ke baru dibacha tadi. Ngenang gaya pengidup kitai tu tadi ke pechaya ke bisi Petara. Petara tu tadi endang amat bisi ti iya nadai tadi. Nadai meh kitai tu ke sebendar iya. Nyadi dulu menyau kelia Petara tu udah ngayanka pemesai pengasih enggau pengerindu iya ngagai bansa ke dipilih endur iya ngayanka diri, the Israelite, the Jews. Tang lepas nya sida iya nya tadi tembu rindang enggau gaya pengidup dunya tu ke ngujungka sida mega utai dunya tu lalu ngerebut pengerindu sida ari Allah Taala ke ngujungka sida lalu nyadi bansa ke enda taat setia ngagai Tuhan. Lalu nya meh ke ngujungka sida iya nya tadi lalu bendar ngasaika laban sida nya enda bepetara agi deh. Nya alai sida iya alah serang, alah kayau diambi nyadi ke ulun bansa bukai lalu sida iya ngasaika pemerinsa. Nyadi ba bacha penyanggup lama nya tadi ngenang bekeni ka Petara tu tadi. Bisi madah ngagai sida iya pengadang utai ke manah deka diberi, deka diasaika dalam pengidup. Ti kitai meda bup Nabi Jeremiah tadi, kita bisi Bible kita tau muka iya bup Nabi Jeremiah. Bagi 31. Ayat 27, Tema iya da dia, iya bisi madah uhh Tema iya ba bacha nya tadi Jeremiah 31 ayat 27 pasal pengayuh nembiak Latala ke dudi hari. Reti nya tadi, there is a hope. Sida iya enda deka tusah belama-lama. There is a hope bisi utai ke. Ke diadang sida iya Petara tu ke kasih, ke berekat, ke nyelamat, ke ngidup, ke meri ke sida iya semua utai ke diguna sida. Nama kebuah? Laban Petara tu tadi pengerindu iya ngagai anak iya, ngagai nembiak iya. Sapa anak Petara diatu? Kitai tu kan. God's love is consistent. Pengerindu iya tetap meruan. Bup Kudus madah pengerindu Allah Taala diibaratkan baka kitai ke meda mata panas ke gerenti tiap-tiap bisi pagi hari. Nya alai iya deka meri ke sida utai ke diguna sida. Nya alai pulai kita ngagai bacha Injil tadi, tu cherita dikena Jesus madahka baka ni ko kitai tu tadi ke begunaka pengering, ke beguna ke selamat, ke beguna ke berekat, ke beguna ke penyaup Petara dalam pengidup, kitai enda kena minta ngagai Petara. Tadi kitai ninga bacha penyungup lama, Petara tu ka meri, but then we have to ask it. Kan? Lalu kitai minta tidak lain tidak bukan adalah melalui doa sampi kitai. Nyelai cherita tu tadi ba bup Injil iya nya pasal keep praying. Teruskan berdoa. Lalu tu dicheritaka Jesus baka ni ku ajar iya tadi ngasuh selalu bedoa melalui cherita siku indu balu ke suntuk ke nadai orang nulung. Lalu iya tu tadi bisi munsuh ke enda tau enda iya tu tadi menang patut menang laban munsuh. Lalu bisi hakim siku ke endang nadai nangi ke Petara. Nadai ngasi takut ke Petara. Lalu iya tadi minta akim tu nulung iya. Kitai ninga baka ni ka ba pengujung-pengujung indu tu tadi laban iya selalu bepinta enda badu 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 badu. Minta kasih, minta kasih, minta kasih. Last iya akim tu enggai enggai pen nulung iya ka. Tang akim tu tadi Jesus madah dalam sempama nya bingkuk. Laban. Iya nulung ukai tegal iya nangika Petara, tang tegal iya enggai kiruh lebuh indu tu agi. Tang udah nya Jesus madah, Petara iya ukai baka nya. Petara ke endur kitai bepinta tadi enda kala madahka nadai hari kiruhka kita. Petara tu tadi ke endur kitai bepinta, ke endur kitai bedoa, sentiasa rindu ninga ke kitai ti anak iya bepinta. Berandau bejaku laban melalui pengawa ke baka nya kitai mengeratkan hubungan kitai enggau Iya ti Apai kitai. Nya alai baka nya ga Petara tu tadi ke endur kitai selalu bepinta, ke endur kitai selalu bedoa tu tadi, Iya ukai Petara ti bengang. Ti Iya bengang tadi enda biar ninga kitai. Iya enda bengang. Lalu iya mega nemu utai ke diguna kitai. Iya mega meretika kitai. Iya mega nemu munyi ke bup Timur Lama nya tadi endang iya ka merika kitai ti ke diguna kitai. Aku enda nemu berapa iku kitai ke selalu besampi. Tang dalam kitai ke besampi, sampi kitai nya berapa kali dah aku besampi enda ga disaut Petara nadai ga iya ninga. Amai ke enda Petara tadi bisi ninga besampi aku. Besampi, besampi, besampi. Jaku dalam cerita Injil tu tadi, nya lah gaya iya. It's okay kitai selalu besampi. Laban Petara tu tadi ninga ke kitai. Lalu chara Petara tu tadi ninga ke sampi kitai nengah siti chara. Yes, au aku meri. Enda guai dulu bermaksud nganti meh dulu kan, sabar dulu. Enda laban nya ukai ungkup kitai. Yes, no and when. Tang tetap ga kitai enda kena bepinta utai ke diguna kitai laban normally lebuh kitai ke bedoa peminta kitai iya enda tak lalu terus diberi ka maya nya. Iya enda munyi ku kitai tadi immediate result. Tang kadang-kadang iya didelay ke dulu. Nya alai dalam kitai ke didelay kitai terus minta, terus bedoa. Anang putus semangat pia ke jaku. Tang terus minta utai ke ka diguna nuan ke terubah-rubah nya. Sikap kitai kadang-kadang laban Petara enda ninga dah tiga kali dah ku minta enda ga ninga eh nadai guna agi minta agi. Mung kitai besikap baka nya cerita angel tu madah abis lah cerita. God want us to be consistent in praying. Lalu ukai semina neka nya aja, konsisten reti nya tadi enda abis semangat bermaksud we are to be faithful taluk ngagai. Nama nya tadi nuan ke ka enda minta ngagai Petara. Taluk ke diri empu ke enda iya terus enda tenda bedoa. Udah nya pulai ngagai ke epistula. Epistula ke pagi tu sebut paut enggau pengawa ke terus mega tauka keep ke jaku orang putih. Anang putus asa terus ngereja iya. Iya nya keep preaching. Terus ngajar pasal Perintah Allah Taala madah ngerembaika ajar Allah Taala ngagai orang bukai. Ba tu Timoti bagi tiga, 14 ngagai empat iya lima. Da ditu kitai ninga baka ni ka Rasul Paul maya tu kelia iya benung dijil ba rumah tutup laban nya meh sega ke ngereja pengawa ke Petara iya lalu ditangkap ditutup orang. Tang siku agi orang ke agi bebas ngereja pengawa mih nya Timoti. Lalu iya ari penjara nulis surat ngagai Timoti ngasuh Timoti anang enda ngingatka utai ke udah kala diajar iya ngagai Timoti, ajar pasal Allah Taala, lalu ukai semina tak ngingatka nya aja, tang terus tegap entap dalam ajaran nya dalam pengidup iya. He is to endure that sound doctrine. Continue to what he has learned. Kitai lebuh ke masuk Kristian, kitai belajar tetap. Semua kitai. Laban ari kitai ke tetap bediau kitai diberi asas iya. Foundation of our faith. Da dia kitai enti tadi mereti ke nama utai ke dikarapka kitai, baka ni ke kitai arapka iya, baka ni ke pengidup aku ti nyadi orang ti arapka Petara. And a lot of those things. Lalu nyentuk ke sehari tu mega kitai sentiasa dingajar ari Bup Kudus lebuh kitai ke besembiang tiap-tiap ke gerija hari Minggu. Kadang-kadang mega kitai ninga jaku ajar diatu mudah enda kitai. Meda jaku ajar, ninga jaku ajar. Tang buka kita handphone, bisi aja ajar da dia pasal Petara. So kitai nya tadi diasuh selalu ngingatka nya. Tang ukai semina ngingatka nya aja. Tang lalu ngereja utai ke diajar di dia. Salah satu daripada utai ke diajar Bup Kudus ngasuh kitai nya tadi ngerembaika Berita Manah Allah Taala ngagai orang bukai. Kitai diatu idup dalam keadaan ti enda ulih sesuka ati ngereja nya. Laban kitai nya tadi diatu amat meh kitai nya tadi munyi ku orang tadi pengarap tu bebas. Tang kadang-kadang kitai disekat keadaan ke tau madah kitai enda tau. Anang. Tang enti kitai berunding ke leka jaku nya ti nyekat kitai anang enda tau sedangkan Petara tu tadi ngasuh kitai tadi ngerembai ke berita manah laban ari orang ke ninga ari orang ti arap orang nya deka selamat orang nya deka idup orang nya deka diangkatka pulai idup baru ari mati. Nya alai bayangkan enti orang nya tadi nadai ninga, enda arap laban kitai ke takut ke kitai ke enda tau ngereja nya. Just imagine. Kadang-kadang ukai setegal ke enda tau kadang-kadang kitai ngaga diri empu nang enggai ngereja iya. Enggai kiruh, enggai ibuh. Lebuh jauh kitai madah ngagai apai kitai, ngagai indai kitai, menyadi ngagai ini kitai di serumah. Suah kitai besikap eh kapa kiruh. Sida enda sembiang. Sida ke enda. Kadang-kadang kitai ngembuan sikap nya kan. So enti kitai enti neju sida lalu enda nemu nama pengujung kitai nya tadi baka ke enda mai berita manah, enda madah utai ke patut didinga, ditemu sida lalu sida enda nerima selamat enggau berekat. Sedangkan semua sida enggau kitai patut ngasaika pengasih Allah Taala dalam pengidup. So we must preach the word and be ready in season and out of season. Dalam apa jua keadaan. Dalam ati kitai ke bisi mood enggai mood ko ngereja enggau enda, we must do it. Lalu chara kitai enteri madah ngagai orang pasal perintah Allah Taala. Munyi ko aku kemari. Kemari kitai ngintu ari Saint Luke, ari patron saint tu. Kitai enda tunda mayan ke semangat Saint Luke ti diangkat ke kitai nyadi ke patron saint. Pengawa iya, kereja iya, he is one of the evangelist, orang ti ngerembaika berita manah pasal Perintah Allah Taala, ngeraika orang ke sakit, ngayanka pengasih enggau penyinu, pengerindu ngagai orang, enda enggau ati ke bebagi, enda enggau pilih mua bansa, mata. And we have to do it. Baka ni chara kitai nya tadi ngayan semua utai nya? Tidak lain tidak bukan adalah melalui chara kehidupan kitai. Kitai dipadahka dalam Bup Kudus, God is loving, God is compassion, God is merciful. Bah, ni gaya pengidup kitai deh. Ti kitai nya tadi tak semina nemu Petara is loving, merciful and forgiving, tang kitai empu enda nya dalam pengidup, we are witnessing Petara enda manah dalam pengidup kitai. So, ti kitai ka besaksi ke Petara, enda semesti nuan nya tadi tak megai Bible tu tadi lalu ngajar diri ba mua orang dia, but to show the way the life you have as Jesus dalam pengidup nuan ke nyadi anak Tuhan. Orang ka meda lalu kitai ngayan ke saksi nya lalu dedia meh pemanah gaya Petara diayanka dalam pengidup kitai ngagai orang bukai. So keep faithful dalam duiti pengawa tu. Bedoa lalu ngerembaika berita manah. Saksika pemanah Allah Taala. Keep praying, selalu besembiang, selalu bedoa laban prayers keep us connected to God. Laban melalui doa nya mengeratkan hubungan kitai ngasuh kitai enti connected. Connected bermaksud ngasuh kitai enti berhubung dengan Petara, enggau Petara. Ti kitai berhubung enggau Petara bisi hubungan enggau Petara tu tadi. Kitai semua nemu Petara tu bekuasa, Petara tu pun berkat. Kitai deka ngasaika kuasa enggau berkat Iya dalam pengidup kitai. Preaching keep us connected to others. Lebuh kitai ke ngerembaika Berita Manah ngajar orang pasal Petara, nya sebendar kena nuan nya tadi connected enggau pangan diri. Kitai idup ba dunya jauh tu enda tau kediri, enda tau nengali, enda tau semina aku aja, enda peduli ke orang bukai. We need each one, we need one another. Laban nama kebuah dunya jauh tu tadi ke endur kitai idup, enti nuan kediri, Nuan mudah gerah mudah tumbang rentak nuan mudah alah dalam nuan nya tadi ke kediri nengali but then if you together kitai deka kering kitai deka tegap kitai enda mudah alah tumbang dalam pengidup kitai so kitai enda tenda beconnect enda tenda begulai enda tenda nama nya tadi bisi orang enggau pengidup kitai bisi hubungan rapat enggau. Enggau mayuh orang, nya maksud iya. Lalu dalam kedua-dua pengawa tu tadi, lebuh nuan ke connect diri empu melalui doa enggau Petara, lebuh nya connect diri empu ngagai orang melalui nuan ke preaching, both requires perseverance, reti nya tadi ati yang penuh sabar, ati yang penuh nama nya tadi tahan. Both are acts of faith lalu pengawa enggau kedua-dua tu tadi sebenar nya tadi ukai pengawa ke main-main. Tu pengawa ajar ari Bup Kudus tu pengawa hal pengarap. Hal ngayanka bekeni ka pengarap nuan ba Petara. Hal bekeni ka. Nuan betul-betul ngasika ajar Petara dalam pengidup. Both are acts of faith in a God who sees beyond our moment. So, keep praying laban beguna. Nya alai conclusion dikena nutup jaku ajar pagi tu. Walaupun mungkin kitai menyuku aku selalu besembiang, sembiang, sembiang tang macam bedau ga disaut Petara. It's okay, keep praying. Kadang-kadang lebuh kitai ke ngajar orang pasal Petara laban kitai we are to do it tang the truth feels unpopular. Utai ke padah kitai tadi macam enda tu tak beguna orang. Enda tu tak dikemeratka orang, enda tu tak dikasihka orang. Enda tu tak pedulika orang. But keep preaching. Lalu lebuh ngarap nuan macam bisi maya iya nya tadi bekopi ke abis gas. Kelia kitai ngena kerita ngena gas nyu kelap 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 ke padang. You must keep faithful. Terus taluk. Walau apa pun keadaan, aku enda tanda taluk ngagai Tuhan. Because in the end, Jesus udah promise ba jaku minggu belama tadi, promise God will bring about justice for the chosen one who cry out to Him day and night. God will bless and God will promise to give those ke selalu bedoa minta utai ke diguna sida. Nya alai bala menyadi, again, keep praying, keep preaching, keep faithful, God will finish what He has begun. Ba Petara enu udah besemaya, Ku deka merekatka kita, Ku deka merika kita, Ku deka negapka kita. Nya alai Petara enggau kitai, kuasa Roh Kudus Iya nyadi ke penyauh enggau pemeri kitai dalam nama Apai, bala Anak enggau bala Roh Kudus. Amin. Kitai bediri. Kitai nyebut batang pengarap. Kami arap Allah Taala ti Petara siku aja Apai ti penuh kuasa ngaga serega enggau bumi enggau semua utai ke dipeda enggau semua utai ke enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja Jesus Kristus enda tunggal Iya enda asuh sebaka mula iya kelia. Allah Taala ti datai Allah Taala penampak datai penampak. Petara bendar datai ari Petara bendar, Iya diperanak di ukai digaga, Iya endang semua sebaka bala Apai, ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ke dalam kitai, laban ke nebus kitai mensia. Ari kuasa Roh Kudus, diadaka meri Udara Tuchi lalu nyadi mensia. Tega kitai diregang belantak Pontus Pilatus, Iya merinsa mati lalu dikubur, hari ketiga Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega duduk mua kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, semua ti idup udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya semua sebaka enggau Apai enggau Anak, sama disembah lalu dikemesai, udah bejaku enggau seruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja Kudus, Katolika, Bepun, ada Rasul. Kami ngaku baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ke udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ke datai. Amin. Kitai duduk ninga ke jaku padah. Shalom nyadi dalam Kristus. Selamat datai, selamat pagi ngagai semua kitai ke datai second service bisi 214 iku. Pagi tu nyadi tadi. First service bisi 242. Nyadi kitai ke datai service sehari tu semua iya bisi 556. Terima kasih Tuhan berekat ke semua kitai ke datai besembiang pagi tu. Kedua iya nya kitai meri puji ngagai Tuhan udah mujurka pengawa Family Day kena kitai ngintu hari paternal kitai Saint Luke kemari. Nyadi meri terima kasih ngagai semua ke bisi ngambi bagi diri ke bejual ke datai maya nya kemari. Amat pan hari panas tang semua pengawa mujur diatur nitih ke udah diatur bala komiti gerija kitai kemari. Nyadi terima kasih ngagai semua kitai ke ulih datai pagi kemari. Sereta Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut mekai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan, Petara, Penebus kami, lalu magi reti Nuan ngurangka bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awakka Iya tediau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk semua makai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai bediri. Kristus ti Penyelamat kitai udah mai kitai suam baru enggau Allah Taala dalam tubuh siti ulih regang Iya. Kitai gempuru dalam nama Iya bulih selamat ti diberi Iya. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat ke pangan diri. Semua dunya mena nuan kami bisi ruti terka dijual. Datai ari tanah da gaga nyadi mensia deka nyadi ruti pengidup ke kami. Puji ke nuan Tuan Allah ti Petara semua dunya mena nuan bisi ai anggur ka dunjuk datai ari lubah pun anggur udah digaga nyadi mensia deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Kitai ngena sembiang Eukaristo nombor satu. Tuhan enggau kita. Angkatka ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena, enda patut kami enggau ti andal di sebarang maya, sebarang endur meri terima kasih enggau puji serunan Apai ti Kudus, Raja Menua Serega, Allah Taala ti Pemadu Kuasa ti enda meruan, ulih Jesus Kristus dan Nuan Tuhan kami. Laban nya endang jaku Nuan ti idup, Beliau Nuan ngaga semua utai kenyau ari mula iya kelia ngaga kami baka Nuan empu. Ulih iya Nuan ngelepaska kami ari tanggam dosa, ngasuh iya ada nyadi mensia mati dikirga. Nuan ngangkat kitu baru ari mati ngemesai ke duduk mua kanan Nuan di tempat ti tinggi. Ulih iya Nuan ngirum ke kami Roh ti Tuchi ti meri pengidup ngaga kami nyadi nembiak saka Nuan empu. Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega kami ngemesai ke nama Nuan ti besai ti bemulia lalu berari muji Nuan ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti Pengering ti Bekuasa, serega enggau dunya penuh ulih mulia Nuan. Hosanna dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat meh iya ke datai dalam nama Tuhan. Hosanna dalam endur ti pemadu tinggi. Kitai besugang, kitai besampi. Sambut puji kami Apai ti di serega ngena Nuan Jesus Kristus Penebus kami. Lalu laban kami nitihka teladan enggau letak iya asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan awakka ruti enggau ai anggur ke diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah iya. Laban malam ke tungkah iya mati diregang iya ambi ruti udah iya meri puji. Iya mejah ke ruti nya bedua ke meri dia ku iya sambut pakai ti tubuh aku diberi ke kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah temu makai enggai mangkuk udah meri puji nyuak ke sida ku iya irup tu kita semua laban tu darah aku darah minggu baru ti pansut ngidup kita orang mayuh kena ngampun dosa gaga tu genap kali tengirup iya kena ngingat ke aku. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai kami ti di serega, kami ngingatka piring tubuh Iya nunjuk sekali dikira regang, lalu mandangka pasal pengangkat Iya ari mati pasal pulai ke serega dalam mulia. Laban kami nganti penatai Iya baru dalam mulia, kami mela ngena ruti enggau mangkuk tu piring Iya ke siti ti chukup sambut ulih Iya ke nyadi Imam Besai kami piring puji tu, lebuh kami makai enggau ngirup pemeri kudus tu mama Nuan, ubah ati enggau ulah kami nyadi baru ulih Roh Kudus Nuan, asuh kami idup dalam pengerindu Nuan, lalu gempung kami dalam tubuh nan Nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Ulih Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya. Lalu ulih kuasa Roh Kudus mega, kami semua begulai enggau semua bala serega enggau dunya, bediri enggau Nuan Apai ti meda kuasa nyembah Nuan belama-lama ngena pantun puji ko kami. Berekat enggau basa mulia enggau kuasa endang enggi Nuan belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, aram kitai semua nyebut. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, ke kami ngampun orang ke salah ngelaban kami. Intu kami ari puji, lepas kami ari penyai, ke Nuan ke perintah, kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechah ke reti tu awak semua bisi bagi dalam tubuh Kristus. Nuan ti muai dosa mensia. Datai kitu dalam pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ke diberi ke kita, enggau darah Iya ke dipansutka kita. Pakai enggau irup Iya pengingat pemati tegal kita, sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Ti udah diberi kitai lalu kitai nyebut sereta ngiruan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah laban semua utai ti di serega enggau di bumi ngena magang. Semua utai datai ari Nuan, pemisi utai ari Nuan. Kami ngenjuk ke Nuan. Kitai mengkang bediri lalu nampung sembiang kitai enggau nyanyi pantun 74, pantun 74.